Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte tek renk çeyizlik çok güzel bir 5 şiş patik yapacağız. Ben patiğimde krem renginde normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara hanımlar. Hemen modelimi de göstereceğim. İşte modelimiz bu şekilde. Çok kolay, çok güzel, şık bir patik oldu. Çeyiz için çok uygun. Patiğimiz bu şekilde. Tabanımız, topuk bölümümüz, model bu şekilde. Hanımlar, bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hemen patiğimi kenara bırakıyorum. Birlikte başlayalım. Patiğimize ben her zaman olduğu gibi burun kısmından hanımlar 12 ilmek olarak başladım. 12 ilmeğimizi atıyoruz. Birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve bir ilmek daha atıyorum. 12. 12 ilmeğimi attım. Geri dönüyorum. Geri döndüğümüzde arka yüzdeyiz. Arka yüzde kenar ilmeğini alıyorum hanımlar. Diğer ilmeklerimi ilk sıramızda ters olarak örüyorum. İlk sırada ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri dönüyorum, ön yüzdeyiz. Artık düz örgü uygulaması yapacağım. 5 şişe de geçeceğim bu aşamada. Kenar ilmeğini aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 5, 6. İlk 6 ilmeğimi ördüm. Kalan 6 ilmeğimi de ikinci şişim ile örüyorum. Şimdi hiç geri dönmeden 3. şişimize ilk başlangıç yerlerinden ilmekler çıkaracağız. İlk ilmeğimi hemen şu kenardan, bakın şuradan ilmeğin iki kanadına birden girerek çıkarıyorum. Devamında ilmek çıkartabilmek için de tığımdan yardım alıyorum. Sırasıyla başlangıç yerlerine girerek tığım ile ilmek çıkarıyorum hanımlar. Şöyle. Şu 3. ilmeğim. Başlangıç yerine ilmeğin iki kanadına birden girelim. Patik burnumuz daha sağlam oluyor. Şu 5. ilmeğim. Şu da 6. Şimdi bir 6 ilmek daha çıkaracağım. Onu da 4. şişime takacağım. 1. ilmeğim. 2. ilmeğim. 3. 4. 5, 6. 4 şişimde de 6'şar ilmeğim oldu. 5. şişimi aldım. İlmeklerimi örüyorum hanımlar. Bir sıra boyunca ilmeklerimizi düz öreceğiz. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de örüp tamamlayınca bir sıra örmüş oluyoruz. 2. şişime geldim. Boşalan şişimiz ile sıradaki şişteki ilmekleri örüyorum. 5 şiş patik böyle dolana dolana örülüyor. 3. şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de örüyorum düz olarak. 4. şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Böylece bir sıra örmüş olduk. Tekrar ilk şişimize geldik. Burada şişleri karıştıranlar varsa ilk şişin altına şöyle bir iğne takarak ya da şuraya bir ip takarak birinci şişin yerini belli edebilirler. Artırma işlemine geçeceğiz hanımlar. Patik burnumuza şöyle baktığımızda artırma işlemini sağ ve sol kenardan yapıyoruz. Orta kısımlardan artırma yapmıyoruz. İlk şişimdeyim. Kenarım başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. Böylece birinci şişimde 7 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Burada da kenar sol tarafta. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Artırmamı yapacağım. Bakın sondan ikinci ilmeğimin altına, yani şuraya giriyorum ve buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. Burada da 7 ilmek oldu. 3. şişime geldim. Kenar hemen başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan ilmeklerim düz örülüyor. Burada da 7 ilmek oldu.
Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim. Kenarımız sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Ardından sondan ikinci ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına giriyorum ve buradan aldığımı da düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. 4 şişimizde de böylece 7'şer ilmeğimiz oldu. Bir sıra artırma yaptık hanımlar. Şimdi bir sıra artırma yapmayacağım. 4 şişimdeki 7 ilmeğimi de düz öreceğim. 5 şiş patik burnunda bir sıra artırma yaparken bir diğer sırada artırma yapmadan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bunun sebebi şu: her sıra artırma yaparsak şayet patik burnu bir anda açılma yapar ve hoş bir görüntü olmaz. İkinci şişimi de düz ördüm. 3 ve 4. şişimdeki ilmeklerimi de düz öreceğim. Bu düz ilmeklerimi örerken artırma işlemini sizlere kısaca tekrar etmek istiyorum. Artırma işlemini 1. ve 3. şişimizde ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapıyoruz. 2. ve 4. şişimizde de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle artırıyoruz. Bir sıra ilmeklerimizi düz ördük. Tekrar ilk şişimdeyim. Yeniden artırma yapacağız. Kenarımız başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. Birinci şişimde böylece 8 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Ve sondan ikinci ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. Burada da 8 ilmek oldu. Üçüncü şişimdeyim, kenar başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altına şuraya giriyorum ve buradan aldığım ilmeği de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. Üçüncü şişimde de 8 ilmek oldu. Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim, kenar solda. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Ve sondan ikinci ilmeğimin altına, yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi de ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. 4 şişimizde de 8'er ilmeğimiz oldu. Şimdi bir sıra 4 şişimizdeki 8 ilmeğimizi düz öreceğiz. Sonraki sıra artıracağız. Ardından düz öreceğiz, artıracağız. Patik burnumuzu bu şekilde tamamlayacağız. Hanımlar, ben bu patiğimde her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırdım. Modelimi kurdum. Zaten tek renk bir patik olması itibariyle açılma özelliğine sahip esnek bir model. Şimdi hep birlikte artırmaları yapalım gelelim. Ardından birlikte modelimizi kuralım. Evet hanımlar, ben her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım geldim. Artırmalardan sonra bir sıra düz örmedim. Hemen modele başlayacağız. Şimdi ilk şişimdeyim. Modele başlamadan önce bir alt zemin oluşturacağız hanımlar. Bakın, bu modelimiz 3 ilmekten oluşuyor. Model aralarında birer ilmek tersimiz var. Şimdi ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ters, 3 ilmek düz öreceğim modelim için. Alt zemin oluşturacağız bu ilk sırada. Bir ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz. Bir tane ters örüyorum. 3 ilmek düz. Bir ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz. Şu birinci ilmeğim. İkinci şişimden devam edeceğim. Şu ikinci düz ilmeğim. Şu da 3. Bir tane ters örüyorum. 3 tane düz. Bir ilmek ters. 3 düz. Bir ilmek ters ve buradaki son 3 ilmeğimi düz örüyorum. İlk 2 şişimize modelin alt zeminini oluşturduk. Taban bölüme geldik. 3. ve 4. şişimiz taban oluyor. Tabana model kurulumu yapmıyoruz. Tabandaki ilmeklerimizi normal düz olarak örüyoruz hanımlar. Model kurulumu sadece ön yüze yapılıyor. Tabanımız düz olarak örülüyor. Tabandaki diğer şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de hanımlar düz olarak öreceğim. Model zaten tek sıradan oluşan bir model. Gayet kolay. Şimdi birlikte ön yüzde modelimizi kuracağız. Evet hanımlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizi kuracağız. Bu ters ördüğümüz ilmekler model bitene kadar yine ters olarak örülecek. Bakın, ilk ilmeğim tersti. Bunu yine ters ördüm. Şimdi burada 3 ilmeğim var. Modeli 3 ilmek üzerine şöyle kuruyoruz. Şu öndeki 2 ilmeği alıyorum. Sağa doğru kesim yapacak gibi ikinci ilmeğimi ilk ilmeğimin önüne getirdim. Şöyle. Ardından bu 2 ilmeği ve hemen yanındaki 3. ilmeğimi alıyorum. Bu 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın, 3 ilmeği daha sol şişimden çıkartmadım.
İpimi şişime doluyorum. Aynı yerden 3 ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım. Yani 3 ilmeğin içinden bu şekilde 3 ilmek çıkarıyoruz hanımlar. Aradaki bir ilmek tersimi yine ters ördüm. İkinci modeli yapalım. Bakın burada ortada 3 ilmek var. Şu ikinci ilmeği alıyorum. İlk ilmeğimin önüne getirip şöyle bıraktım. Ardından bu 2 ilmeği ve şu 3. ilmeği de şişime alıyorum. Bu 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime bir kere doluyorum ve aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Bu şekilde ikinci modeli de yaptık. Arada bir ilmek tersimiz var. Yeniden model yapacağım. İkinci ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimin önüne bıraktım. Bu 2 ilmeği ve 3.'yü de şişime alıyorum. Bu 3 ilmeğin içinden tekrar 3 ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde. Arada bir ilmek tersim var. Şimdi yeniden model kuracağız. Burada bir ilmek kaldı. Bu bir ilmeği ikinci şişime vereceğim hanımlar. Şimdilik modeli tam kurabilelim diye bilek ayrımı yaparken bu bir ilmeği tekrar ilk şişime iade edeceğim. Yeniden yapıyoruz. İkinci ilmeğimi ilkinin önüne getirip bıraktım. Sonra bu 2 ve 3. ilmeği şişime aldım. Üçünü birlikte topladım. İpimi şişime doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Arada bir tane tersim var. Yeniden önde 3 ilmeğim var. Aynı modeli buraya da kuruyorum. Bu şekilde. Yine 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Arada bir ilmek tersim var. Bunu ters örüyorum. Şimdi yeniden öndeki 3 ilmeğe aynı işlemi yapacağız. İkinci ilmeği ilkinin önüne bıraktım. Bu 2 ilmeği ve hemen yanındaki 3. ilmeği de aldım. Üçünü birden örüyorum. İpimi şişime doladım ve aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Aradaki ters ilmeğim ters örülüyor. Bakın burada son 3 ilmek kaldı. Sonuncu modelimi de buraya yapıyorum. Diğerleriyle aynı şekilde buraya da model kurulumunu yapıyorum hanımlar. Yine bu 3 ilmeğin içinden şöyle 3 ilmek çıkarttım. Evet hanımlar. Model kurulumunu bu şekilde ilk sırada yapmış olduk. Şöyle henüz model belli değil. Zaten ördükçe kendini gösteriyor. Tabanımıza geldim. Tabandaki ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Model kurulumu dediğim gibi sadece ön yüzde yapılıyor. Taban bölümde model kurulumu yok. Diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum hanımlar. Tekrar ön yüzdeyiz. Bir önceki sırada model kurulumu yapmıştık. Şimdi ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Ters ilmeklerimi ters öreceğim. Model yaptığım bu 3 ilmeğimi normal düz örüyorum. Sırasıyla. Bir ters, 3 ilmek düz öreceğim. Bir sıra model kurulumu yapacağız. 3 sıra ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Modelden sonraki bu ilk sıramız oluyor hanımlar. 3 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters. İkinci şişimden devam edeceğim. 3 ilmek düz örüyorum. 1 ters. Yani kısaca ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 3 düz 1 ters. 3 düzümü ördüm, 1 ters. Tekrar 3 ilmek düzümü ördüm. Tabanımıza geldik. Yine tabandaki ilmeklerimiz düz olarak örülüyor. Tabandaki diğer şişime geçtim. Yine burada da ilmeklerim düz olarak örülüyor hanımlar. Tekrar ön yüzdeyiz. Modelden sonraki ikinci sıramız. Bu sıramızda da yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 1 ters, 3 düz. 1 ters, 3 düz. 1 ters, 3 düz. 1 ilmek ters örüyorum. Bakın şekil ördükçe kendini gösterecek. Şöyle hanımlar. 1 ters 3 düz olacak şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Dediğim gibi modelden sonraki bu ikinci sıramız 3 düz. 1 ters 3 düz. 1 ters
3 düz, 1 ters, 3 düz. Tekrar tabanımıza geldim. Tabanımızı yine düz olarak örüyorum. Tabanda hiçbir işlem yok. 5 diş pati ilk defa başlayacak olan hanımların da tercih edebileceği bir model. Bir diğer şişime geçtim tabandaki. Yine buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Taban düz olarak örülüyor hanımlar. Tabana model kurulumu yapılmıyor. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Modelden sonraki 3. sıramız oluyor. Kenardaki bir tersimi örüyorum. Yine 3 düz, 1 ters. 3 düz, 1 ters. 3 ilmek düz, 1 ilmek ters. Bakın. Şekil böyle. Yavaş yavaş model kendini göstermeye başlıyor artık. 2. şişimdeyim. Yine 3 düz, 1 ters, 3 ilmek düz, 1 ters, 3 düz, 1 ters ve son 3 ilmeğimi de düz ördüm. Modelden sonraki 3. sıramızı tamamladık. Tabanımızı öreceğiz yine düz olarak. Tekrar ön yüzde 2. modelimizi kuracağız hanımlar. 3 sıra ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. 1 sıra model kurulumu yapacağız. Bu şekilde devam ediyorum yine diğer şişimden. İlmeklerimi düz olarak örüyorum yine tabanımızda. Evet, tabanımızı ördük. Tekrar ön yüzdeyim. Model kurulumunu yapacağız yine hanımlar. İlk modeli nasıl yaptıysak ikinciyi de aynı şekilde yapacağız. Kenardaki tersimi ters örüyorum. Bakın önde 3 ilmeğim var. İkinci ilmeğimi alıyorum. İlk ilmeğimin önüne şöyle bıraktım. Bu 2 ilmeği ve 3.'yü de şişime alıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. İpimi şişime doladım ve aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Yani bu 3 ilmeğin içinden böylece 3 ilmek çıkarmış olduk. Bu şekilde. Aradaki bir tersimi örüyorum. Şimdi ikinci desenimi de yapacağım. Şu ilk 2 ilmeğim var. Bu ikinci ilmeğimi ilkin önüne bırakıyorum. Bu 2 ve 3. ilmeği de şişime aldım. Üçünü birden örüyorum. İpimi şişime doladım ve aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Evet. Bu 3 ilmeğin içinden tekrar 3 ilmek çıkarttım. Gördüğünüz gibi burada ikinci desenimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi aradaki bir ters ilmeğimi yine ters örüyorum. Diğer modelimi yapacağım. İkinci ilmeğimi ilkinin önüne şöyle bırakıyorum. Ardından şu 3 ilmeğin üçünü birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Aradaki bir ters ilmeğimi ters örüyorum. İkinci şişime geldim. Yine model kurulumunu yapıyorum. İkinci ilmeğimi şöyle ilk ilmeğimin önüne bıraktım. İkisini ve şu 3. ilmeği de alarak üçünü birden örüyorum. İpimi şişime doladım ve aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Arada bir ters ilmeğim var. Modelimizi bu şekilde devam ettiriyoruz hanımlar. Model kurulumu hepi topu bu kadar. Yine aradaki tersimi ters ördüm. Şu 3 düz ilmeğimin üzerine yine model kurulumumu yapıyorum. Bu şekilde. Arada bir tersim var. Sonuncu modelimi de yine yapıyorum. Bu 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime doluyorum ve aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Şöyle. Gördüğünüz gibi hanımlar ikinci modelimizi de yaptık. Şimdi patiğimizin tabanını öreceğiz. Yine 3 sıra boyunca ilmeklerimizi 3 düz bir ters olacak şekilde gördüğümüz gibi öreceğiz. Sonra yeniden ilk 2 modeli yaptığımız gibi diğer modelimizi de yapacağız. Modelimizin kurulumu bu şekilde böyle devam edecek hanımlar. Ben bu patiğime toplamda kaç tane model yaptım birlikte sayalım. Bakın şu birinci modelim, şu yaptığımız modelleri sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane model yaptım. Bu benim ölçüme göre tam oldu. Bu aşamada sizler modelinizi yaparken patiğinizi ayağınıza ölçerek yapın. Bir deneyin hanımlar, giyin ayağınıza.
Patiğinizi artık ne kadar yapmak isterseniz, daha mı uzun bileğe kadar yapacaksınız yoksa daha mı kısa yapacaksınız? Bu tamamen sizin zevkinize göre, yapmak istediğiniz şekle göre değişiklik gösterebilir. Ayağınızı ölçerek yapın. Ben 8 tane yaptım. Bunu da belirteyim. Şimdi hep birlikte kendi ölçülerimize göre patiğimizin ön bölümünü yapalım gelelim hanımlar. Ve ayrıca ben 8. modeli yaptıktan sonra yine 3 sıra ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Sonuncu modelden sonra ardından bilek ayrımına geçtim. Siz de bu şekilde yaparsanız tam olacaktır. Bu şekilde model tam oturacaktır. Şimdi hep birlikte patiğimizin ön bölümünü ölçülerimize göre örelim gelelim. Ardından birlikte bilek ayrımına geçelim. Evet hanımlar, toplamda 8 tane modelimi yaptım geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. modeli kurduktan sonra 3 sıra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Bu aşamada sizlere yine mezura ile bir ölçüyü vereyim hanımlar. Şöyle burundan itibaren şöyle boy ölçüsünü veriyorum. 12,5 santim. Enini de şöyle ölçeyim. Bakın hanımlar, şöyle hiç esnetmeden, gerdirmeden olduğu gibi ölçüyorum. Çünkü örgü 5 şiş patiklerin açılma özelliği var. 9 santimde böyle enimiz. Şimdi bilek ayrımını yapacağız hanımlar. Öncelikle birinci şişimdeyim. Model kurulumu yaparken birinci şişimizden ikinci şişimize bir ilmek vermiştik modeli tam kurabilelim diye. Şimdi bu ilmeğimizi geri alıyoruz hanımlar. Buradaki ilmeğimi geri aldım. Tekrar şişlerimizde 4, 8, 12, 14'er ilmek oldu. Şimdi bilek ayrımını yapacağız. Burada 14 ilmeğim vardı. 13 ilmeğimi örüyorum öncelikle. İlk 13 ilmeğimi öreceğim. Yani şişimde son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Bakın son bir ilmek kaldı. Buradaki sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi alıyorum. Bu bilek ayrımında bu iki ilmeği şöyle birbiriyle yer değiştirdim. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi ilk şişimle örüyorum. Bilek ayrımında, yani burada ilmekleri yer değiştirerek örüyoruz. Sebebi şu, bu bilek bölümü daha sıkı ve sağlam oluyor. Şimdi patiğimizin arka bölümlerine, yani şu bölümlerine geçtik hanımlar. Ben patiğimizin bu kenarlarına 8'er ilmek haroşa ördüm. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Şimdi ikinci şişimdeyim. İlk 8 ilmeğim kenarda haroşa düz öreceğim. 4, 5. ilmeğim, 6, 7, 8. Diğer ilmeklerimi de yine düz örmeye devam ediyorum çünkü ön yüzdeyim. Artık patiğimizin arka bölümüne geçtik hanımlar. Arka bölümde ön yüzde düz örgü, arka yüzde de ters örgü uygulaması yapacağız. Bilek ayrımı yaptığımız yere kadar öreceğiz, ardından geri döneceğiz. Geri döndüğümüzde arka yüzde olacağımız için ilmeklerimizi ters öreceğiz. Bir diğer şişime geçtim, taban bölüm. Yine burada da ilmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. Bilek ayrımı yaptığım son şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bakın hanımlar, şurada son 8 ilmek kaldı bilek bölümünde. Bunlar haroşa. Haroşalarımı da yine düz öreceğim. Hem ön hem arka yüzde bu kenardaki haroşalarımı düz öreceğim. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Bilek ayrımına geldik, geri döneceğiz. Arka bölümde yapacağımız işlem bu. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz, öreceğiz, geri döneceğiz. Şimdi geri döndüm. Ben sonuncu ilmeklerimi ördüğüm için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu kenar ilmeğimle birlikte toplam 8 ilmek haroşamı düz örüyorum. 5 oldu. 6, 7, 8. Şöyle baktığımızda ön yüze bir diş haroşa düştü. Arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bir diğer şişime geldim. Burada da yine ters örmeye devam edeceğim. Patiğimizin arka bölümünde yapacağımız işlem hepi topu bu kadar. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz, öreceğiz, geri döneceğiz. Ön yüzdeysek eğer düz örgü, arka yüzdeysek de şu anda yaptığımız gibi ters örgü uygulaması yapacağız. Sadece bilek kenarlarındaki 8'er ilmek haroşamızı haroşa olarak örmemiz gerekiyor. Başka da yapılacak bir işlem yok. Son şişime geldim. Bilek ayrımı yaptığımız şişimiz. Burada da yine ilmekleri ters öreceğim. Son 8 haroşa ilmeğimi düz öreceğim. Bakın son 8 ilmeğim kaldı. Haroşalarımı düz olarak örüyorum.
Bilek ayrımına geldik. Tekrardan geri dönüyoruz. Yapacağımız işlem bu. Bilek ayrımına kadar örüyoruz, geri dönüyoruz. Yine burada 8 haroşa ilmeğimi düz örüyorum. Devamında gelen diğer ilmeklerimi de ön yüzde olduğum için diğer bilek ayrımına kadar düz öreceğim. Sonra geri döneceğim. Arka yüzde ilmekleri ters öreceğim. Bu şekilde patiğin arka bölümünü yapacağız. Şöyle baktığımızda şu kenarlarımızda birer diş haroşamız oluştu bile. Hanımlar, ben bu patiğimizin şu arka bölümüne, şu kenara toplamda 15 diş, 15 sıra haroşa ördüm. Benim ölçülerime göre bu ölçü tam oldu. Bu aşamada sizler patiğinizi örerken ayağınıza ölçüp deneyebilirsiniz. Ayağınızda ölçerek yaparsanız, yani deneyerek yaparsanız patik ayağınıza tam olur hanımlar. Hani ben buraya 15 diş haroşa ördüm ama sizler buraya belki 16 öreceksiniz. Belki 17, belki 14. Bu tamamen sizin ölçülerinize göre değişiklik gösterebilir. Patiğinizi şöyle ölçeceksiniz. Patiğinizin arka bölümünü şu topuğun kenarına gelene kadar örmeniz gerekiyor hanımlar. Ayağınızı giyerek ölçebilirsiniz. Şimdi hep birlikte patiğimizin arka bölümünü ölçülerimize göre örelim gelelim. Ardından birlikte topuğumuza geçeceğiz. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü ördüm geldim. Burada 15 diş, yani 15 sıra haroşam var. Bu aşamada bakın, bilek ayrımından sonra şu bölüm genişlediği için ilmeklerin hepsi dümdüz duruyor. Tek şişte toplanacak duruma geldi. Bu aşamada ben ön yüzden baktığımızda şu sol şişime 24 ilmek ayırdım. Kalan ilmeklerin tamamını sağ şişime taktım. Topuk kesiminde bana kolaylık sağlasın diye. Şimdi topuğa başlıyoruz. Bu bölümde hanımlar kenardaki 8 ilmek haroşamızı yine haroşa olarak öreceğiz. Topuk bölümünde de model bütünlüğü sağlansın diye 8 haroşamı ördüm. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak ve sayarak örmeye devam edeceğim. 8 haroşamı örmüştüm. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmeğimi ördüm. 24. ilmekte öndeki 2 ilmeği alıyorum. İkisini birlikte keserek örüyorum. 23 ilmek ördüm. 24'te kesim yaptım. Zaten bu sol tarafa da 24 ilmek ayırmıştık. Topuğumuz için orta kısma baktığımda burada da 7 ilmek kaldı. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilecek, eksilecek, bitecek ve böylece topuğumuz oluşacak. Şimdi kesim yaptıktan sonra hanımlar geri dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sadece kenardaki son 8 ilmeğim haroşa olduğu için haroşa ilmeklerimi düz öreceğim. Bakın, son 8 ilmeğim kaldı. Haroşalarımı düz olarak örüyorum hanımlar. Bakın, sonuncuyu da ördüm. Tekrar geri dönüyorum, ön yüzdeyim. Bir önceki sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Yani ilk 23 ilmeğimi öreceğim. 24. ilmekte kesimimi yapacağım. Öncelikle 8 haroşamı yine örüyorum. Sayarak devam edeceğim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmek ördüm. 24. ilmekte öndeki ilmeği de alıyorum. İkisini keserek örüyorum. İkinci kesimi yaptım. Bir önceki sırada burada 7 ilmek vardı. Şimdi baktığımızda 1 ilmek kesildi. 6 ilmek kaldı. Tekrar hanımlar, yapacağımız işlem şu. Kesim yaptık. Geri dönüyoruz. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde yine 23 örüp 24'te kesimimizi yapacağız. Biz bu kesme işlemine aradaki 6 ilmeğimiz bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte bu 6 ilmek bitene kadar patiğimizin topuğunu sizlere anlattığım gibi örelim gelelim. Evet hanımlar, aradaki ilmeklerimiz bitene kadar patiğimin topuğunu ördüm ve geldim. İlk başta sol tarafa 24 ilmek ayırmıştık. Kesimlerden sonra sağ şişimde de 24 ilmeğim kaldı. Yani her iki şişimizdeki ilmek sayıları da birbirine eşit. Bu aşamada patiğimin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde ikiye katladım. Ben tığ ile kolay kesim yapabildiğim için tığımı aldım hanımlar. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte topladım. Diğer kesimlerim de şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinci şişten de bir ilmek aldım. İkinci ilmeğimi ilk ilmeğin içinden geçirip tığımdaki ilmekleri topluyorum. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinci şişten de bir ilmek aldım. İkinci şişten aldığım ilmeği ilk şişten aldığım ilmeğin içinden geçirdim.
tığımdaki ilmekleri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmeklerimizi topluyoruz. Gizli kesim oluyor hanımlar bu şekilde. Tek taraflı bir kesim. Her iki patiğimizin topuğu da aynı yöne, aynı şekilde kesiliyor. Ayrıca her iki şişteki ilmek sayıları da birbirine eşit olduğu için kesim sonunda ilmeklerimiz aynı anda bitiyor hanımlar. Bu şekilde kesme işlemini yapıyoruz. Kalan ilmekleri de aynı şekilde keselim gelelim. Evet, ilmeklerimi kestim. Son birer ilmeğim kaldı hanımlar. Önce benden taraftaki, sonra da ikinci şişimdeki ilmeğimi tığıma aldım. Artık şişler boşa çıktı. Tığımdaki 3 ilmeğin 3'ünü birden topluyorum. Buraya 2 tane zincir çektim ve ipimi keseceğim. Makasımı bulamadım hanımlar. Şu an kırık makasla kesmeye çalışacağım. Kaybettim ortalığı toplarken. Evet, şöyle kestik. Hemen ipimin ucunu da arkaya gizleyeceğim. Sonra patiğimize bakalım birlikte nasıl olmuş. Evet. Bakın, topuğumuz şu şekilde. Ayağa giyilince hanımlar duruş şöyle oluyor. Bakın, izi bile belli değil. Tertemiz görüntüsü oluyor patiğimizin arkasında. Patiğimiz görüntü itibariyle bu şekilde. Hemen bir de manken ayağıma giydireyim. Ayağımızda da görelim modelimizi. Çok güzel, şık, kolay bir patik oldu hanımlar. Çeyizlere de çok yakışacak bir model. Harika bir duruşu var ayakta. Mükemmel bir patik oldu. Evet, patiğimizin ayaktaki duruşu da bu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi model bu. Topuk kısmı. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.